zonena kuti mgwirizano pakati pa zipani za Democratic Progressive Party komanso chipani cha United Transformation Movement ndekuti zipani zimezi zakanikana ndithu kuti amvane chimodzi makapo osatira ndithu kuti mawa pa 25 Julayi chaka chino cha 2025 ndi tsiku limene Peter Mutharika omwe ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party akuyena ndithu kukapereka ma nomination papers yawo ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission kumeneko ndi ku Lilongwe. Ndipo osatira zimezi tikhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti kumeneko amene akupita ndi running mate. Ndipo osatira mphekesera zimene zimakhala zikuyenda kunena zona kuti amenewa atenga ndithu candidate kapena kuti mtsogoleri wa ku chipani cha United Transformation Movement kuti akhale ndithu running mate wawo. Ngakhale zimenezi zimamveka komano panalibe formal communication kuchokera ku zipani zimene za UTM komanso DPP. Ndeno mafunso amene akumabwera ndionena kuti kodi chimene chachititsa kuti anthu amenewa asamvane bwinobwino ndi chani. Ndipo yankha funso limene tilowe ndithu tikufotokozeni nkhani yonse imene ikukhalira. Nkhanitu ndionena kuti akuti ku chipani cha United Transformation Movement Adaiso Kabambe amafuna ndithu kuti asogolere mgwirizano umenewo ndekutiwo akhale tochibeyala Peter Mutharika akhale ndithu running mate. Ndipo osatira zimezi akuti achipani cha Democratic Progressive Party akana ndithu zimenezo. Komano tikakutengani mbuyo pang'ono pamene achipani chimene cha Democratic Progressive Party anakhala kubwera kuzafotokoza zona kuti ngati akuyenda ndithu mungwirizano ndi zipani zina ndikuti zipani zina zimene zikupita kumgwirizano ndi chipani chimenechi aziwe zona kuti amene akasogolera mgwirizano umenewo ndikuti ndi Peter Mutharika. Chifukwa tikakumbuka ndithu panali pa 25 April chaka chino cha 2025 kunabweranso nkhani imene amanena zoti akupanga mgwirizano ndi chipani cha UTM komano amene akasogolera ndi Adaiso Kabambe ndi aku chipani cha Democratic Progressive Party anabwera kuzafotokoza kuti zimenezo sakupanga nawo ngati akupanga mgwirizano amene azasogolera ndi Peter Mutharika. Chimodzimodzi panalinso pa 20 June chaka chino cha 2025 kumenekonso anabweranso chipani cha Democratic Progressive Party kunena zona kuti ngati ukuyenda ndithu nkhani za mgwirizano ndekuti no amene akasogolera mgwirizano umenewo ndi Peter Mutharika. Ndipo anayankhula zimezi anali ndithu Peter Mukito omwe ndi Secretary General wa chipani chimene cha DPP. Komabe ngakhale zili chomwechi taona ndithu kuti chipani chimene cha Democratic Progressive Party apanga ndithu mgwirizano ndi zipani za kumpoto. Zipani zimezi ningati chipani cha Alliance for Democracy anabwera ndithu kuzafotokoza kuna zoti asainirana ndithu mgwirizano kuti ayende limodzi amene Enoch Chihana ndi kuti no akhala ndithu second vice president. Komanso taona ndithu kuti anasainirananso mgwirizano ndi zipani zina zimene zinapanga ndithu akuti Northern Region Alliance block yomwe ndithu muli zipani zingapo amenenso ndithu asainirana ndi chipani chimene cha DPP kuti ayende limodzi pa chisankho chimenechi. Ndi ambiri ndithu amayembekeza zoti chipani cha UTM ayende limodzinso pa mgwirizano umenewo potenga mphekesera zimene zimakhala zikuyenda ndithu masamba osiyanasiyana mchezo kuphatikizapo ndithu ma radio. Komano nkhani zimezi zisanamveke magazi okhuza ndithu kuti anthu amene akuonera kuti sanamvane chimodzi tinaona ndithu kuti achipani cha United Transformation Movement anabwera ndithu pa sambalo la mchezo la Facebook limene la official ndithu kulemba zonena kuti afuna ndithu kuchititsa press briefing zomwe anthu amayembekeza zoti mwina afotokoza nkhani yokhuza ndithu mgwirizano. Komano kuchoka pamenepo kuchoka nthawi imene amanena kuti apanga press briefing imene chama 5 o'clock kuzafika ndithu mpana usiku kuna kulibe china chiyonse communication yonse yomwe abwera ndithu amene akuzafotokozera ku mtundu wa Malawi. Komano kumangomveka mphekesera kunoti anthu amenewa atengana ndithu mukachipinda komata kumene akukambirana mfundo ziwiri zitatu kuti aone kuti chisogolo chikhala chotani. Ndi potenga ndithu kuti nthawi idakalipo ndi kuti tikhulupirira kuti mawa lino abwera ndithu kuzafotokoza chindunji cha nkhani imeneyi. Komano akuchipani chimene cha United Transformation Movement ena akumanena zona kuti amene ndithu kuonekera zinthu zingapo makapotenga kuti chipani cha United Transformation Movement ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Chipani cha UTM ndi chaching'ono pamene cha DPP ndi chipani chachikulu chilinso ndi ochisapotera ochuluka. Zinthu ngati zimezi amene ndithu kuzilingaliranso ena akumatero choncho. Enanso kumazafotokoza kunena zona kuti potengera kuti achipani chimene cha UTM
amayenekanso kuzindikira kuna zoti a DPP akhala kubwera kumazafotokozera nkhani yokhuza ndithu mgwirizano kuti iwo ngati apanga mgwirizano ndi zipani zina ayembekeze zonena kuti kumeneku tochibeyala ndi kuti ndi mtsogoleri wawo omwe ndi apita muthalika. Ndeno potengera opinion polls imene anachita Amalawi 24 amaonesa zonena kuti Amalawi ochuluka anavotera ndithu kuti ngati akupanga mgwirizano ndi kuno amene angakhale running mate pakati pa Peter Muthalika komanso Adaiso Kabambe ndi kuti no amene amafuna zoti mgwirizano umenewo Peter Muthalika akhale osogolera mgwirizano umenewo inapeza ndithu mavoto kwana 5k kapena kuti 5000 votes, pamene amene amafuna zoti mgwirizano umenewo asogolere ndi Adaiso Kabambe omanesa zoti unapeza mavoto kwana 2.4k kapena kuti 2400. Zinthu zimezi zimeneso ndithu kuwapasa uthenga achipani cha UTM kunena zona kuti ambiri ndithu afuna Peter Muthalika kuti asogolere mgwirizano umenewo. Nkhani imeneyi ikubwera makaposera ndithu kuti pali 50+1 ndi 50+1 amene akuonesa zonena kuti akupereka ndithu mpungwepungwe ku zipani maka kuti chipani pachokha sichingathe kudusa ndithu kuti chikapeze 50+1 kupanda kuphatizana ndi zipani zina. Kodi phunziro limene tapeza mu nkhani imene ndionena kuti chani? Phunzirotu ndionena zoti kulolerana ndi kwabwino komanso nthawi zina kuzichepesa ndi kuti kumathandiza ndithu kuti anthu mupeze zinthu zabwino. Kuthekatu muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi pamene tikunazona kuti kuoneka zona kuti akanikana ndithu kumvana chimodzi pakati pa chipani cha Democratic Progressive Party komanso UTM. Komabe potenga ndithu kuti sikunafike tsiku limene ndithu Peter Muthalika akapereke ma nomination papers yawo. Panga like video komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndiye zitha kufikirani mosavuta.